أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وآفية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Sehat? Sehat? Banyak demam, banyak kurang sakitnya. Mudah-mudahan yang demam, yang sakit ni itu disembuhkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sekaligus diangkat segala dosa-dosanya dan dihapuskan segala dosa-dosanya menjadi hamba yang lebih baik. Amin ya rabbal alamin. Baik, kita lanjutkan kitab Adabul Mufrad karangan Imam Bukhari, masih di bab yang ke-150 yang ada bukunya halaman 364, halaman muka surat 364, bab An-Namam, kan kita berhenti di An-Namam, penyebar rahasia, yakni namimah. Namimah. Apa itu namimah? Kita belajar kemarin. Seperti mana disebutkan dalam bab yang ke-150, hadis 322, la yadkhulul, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata qattatun, yakni tidak akan masuk syurga orang-orang yang qattat. Apa itu qattat? Orang yang berbuat namimah, ataupun dalam bahasa mudah kita mengadu domba. Dia ada dua kalimat, qattatun atau nammamun, kan? Qattatun dan nammam, kan? Qattat dan nammam, dua-duanya kalimat yang hampir mirip, tapi ada sedikit perbedaan. Nanti kita lihat satu persatu. Baik, kita lanjutkan pada bab hadis yang sama, hadis 300, bab yang sama 150, masih di bab tentang namimah. 323. Musyaddad menyampaikan kepada kami, ia berkata, Bishr al-Mufaddal menyampaikan kepada kami, ia berkata, Abdullah bin Usman bin Sa'im menyampaikan kepada kami, dan Syahrar bin Hausab dari Asma bin Yazid, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maukah kalian ku beritahu orang yang paling baik di antara kalian? Maka para sahabat menjawab, bala ya Rasulullah, tentu. Siapa mereka yang orang yang paling baik di antara kami? Maka Nabi SAW menjawab, yaitu orang-orang yang apabila dilihat oleh orang lain, mereka akan ingat kepada Allah. Jadi orang yang paling baik di kalangan kita adalah ketika mana seseorang itu melihat orang lain, dan kita dilihat oleh orang lain, langsung orang lain akan ingat kepada Allah. Itu orang yang paling baik. Faham maksudnya? Orang yang paling baik adalah orang lihat kita, langsung dia akan ingat kepada Allah. Boleh paham maksudnya? Apabila masyarakat melihat seseorang, kan, ketika dilihat seseorang itu, langsung masyarakat ini akan ingat kepada Allah. Itu orang yang paling baik. Contoh, saya beri contoh. Kalau di sini nampak Pak Yusuf, kan, langsung semua akan ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun bila pergi ke pasar,
pergi ke warkop, mana-mana beliau duduk, nampak beliau, Pak Yusuf, langsung dia akan ingat kepada Allah. Orang yang lihat tadi, lihat Pak Yusuf tadi, sebab Pak Yusuf mengingatkan orang lain kepada Allah. Itu orang yang paling baik di antara kita, kata Nabi SAW. Terus para sahabat menjawab, terus Nabi nanya lagi, maukah kalian aku beritahu orang yang paling buruk di antara kalian? Orang yang paling buruk di antara kalian. Maka para sahabat menjawab, bala ya Rasulullah. Siapa? Tentu ya Rasulullah, yaitu orang-orang yang kesana kemari mengadu domba, mengadu domba, perosak jalanan cinta, yakni merosak hubungan dan menginginkan orang-orang suci masuk ke dalam peranggap perzinaan. Menganggap perzina. Jadi orang yang paling buruk di antara kita tadi, yang baik, kalau kita nampak orang itu langsung ingat kepada Allah. Tapi kalau orang yang paling buruk adalah orang-orang yang tugasnya kesana kemari mengadu domba, merosak hubungan dan suka kalau orang lain berbuat maksiat. Ini orang yang paling buruk. Nah, cuba tanyakan pada diri masing-masing, kita ni yang mana? Mau yang pertama atau yang kedua? Jadi siapa yang paling baik? Kita lihat wajah itu langsung ingat kepada Allah. Itu yang paling baik. Maksudnya wajah-wajah orang-orang soleh. Imam tabi'in yang terkenal. Siapa? Muhammad bin Sirin. Imam Muhammad bin Sirin yang dapat mentakwil mimpi. Beliau kalau jalan ke pasar, orang lihat Muhammad bin Sirin pasti akan ingat kepada Allah. Nah, boleh bayangkan. Belum cakap, nampak sahaja orang itu, semua orang akan ingat kepada Allah. Nah, ini hebatnya wajah-wajah orang-orang soleh, orang-orang baik. Nah, jadi seperti itu. Jangan jadi orang yang paling buruk tadi. Orang yang paling buruk adalah yang suka mengadu domba. Apa itu mengadu domba? Nah, kita dah belajar kemarin. Apa itu mengadu domba? Bawa benda yang tak bagus. Tak bagus tu macam mana tak bagusnya? Ya, cerita. Nah, baik, kan saya sebut tadi ada dua kalimat, qatat, kan? Qatat dan juga namam. Dua ini sama, yakni bahasanya sama. La yadkhulul jannata namamun, kata Nabi dalam hadis yang lain. Kan? Qatat dan namam, dua-dua kalimat yang mirip sama, tapi dia ada sedikit perbezaannya. Apa perbezaannya? Kalau qatat, di sini disebutkan ulama secara detail, apa katanya? Qatat ini seseorang yang mendengar percakapan suatu kelompok secara sembunyi-sembunyi. Dia pasang telinga, bahasa sini apa? Nguping. Tapi dia tak ada dalam perbincangan tadi. Dia dengar tu secara sembunyi-sembunyi. Kemudian lepas dia dengar, dapat suatu berita, nah berita itu disampaikan kepada orang lain dengan tujuan untuk merosak hubungan. Ini yang pertama, qatat. Sama juga mengadu domba. Tapi yang kedua, namam. Namam ini orang yang duduk bersama. Nah, duduk dalam majlis sama-sama. Dia dapat suatu berita, kemudian dia bawa berita itu ke pihak yang kedua. Untuk tujuan tadi, dia dalam pertama duduk ni seakan-akan bersama dengan mereka, kelompok satu. Dia dapat satu berita, terus dia bawa ke kelompok yang kedua. Tadi aku dengar daripada kelompok yang pertama, bicara tentang kau, begini. Nah, ini adalah namam. Ini sama juga mengadu domba. Nabi sebut dua-dua orang seperti ini tidak akan masuk ke dalam syurga. Maksudnya tidak masuk itu bukan selamanya. Kalau dia tidak bertaubat, maka dia bukan selamanya, akan diazab dulu, seperti mana dosa-dosa besar kita yang lain. Bahwa kita ahli sunnah wal jamaah meyakini bahwa setiap dosa besar akan dihukum oleh Allah kalau dia tidak bertaubat. Dengan taubat nasuha, dia akan dihukum dalam neraka jahanam. Selesai waktu seksaan, selama dia tidak mengotori kalimat la ilaha illallah, maka dia akan pasti masukkan ke dalam syurga, kan?
Asalkan dia seorang muslim yang tidak pernah berbuat syirik. Nah, ini kalau dia melakukan dosa besar saja, tak solat, minum arak, berzina, tak sempat bertaubat di dunia, kan dia akan dihukum di akhirat. Setelah hukuman itu berakhir, dia akan masuk dalam surga. Ataupun dia sedang diseksa, tiba-tiba orang lain memberinya syafaat, baik itu daripada Nabi, baik itu daripada orang-orang baik, kerabat dan sebagainya. Nah, kalau tidak ada syafaat, dia akan diseksa sampai selesai waktu seksaan, kemudian baru masuk ke dalam surga. Nah, mereka itu digelar sebagai Jahannamiyun. Siapa? Jahannamiyun. Nah, kemarin kan kita bicara sedikit tentang surga. Jadi orang-orang yang diseksa nanti kan pernah mampir ke neraka, nanti akan masuk ke dalam surga. Tapi sayangnya, bukan sayangnya, di dahi mereka akan ada tanda. Ada apa? Tanda bekas Jahannamiyun. Dari ini akan tertulis apa bahasa kita lah, mantan penjara lah, bekas banduan. Kalau orang Malaysia sebut bekas banduan, sini apa? Naraan yang dulu dia maksudnya pernah ke penjara. Jadi orang tahu, oh kau ni pernah ke neraka. Jadi kelompok yang akhir masuk syurga ni, mereka rasa malu sebab di dahi mereka tertulis ada tanda bekas penghuni neraka. Jadi mereka ni malu nak bergaul dengan orang-orang yang di dalam syurga. Maka disebut dalam riwayat, nanti mereka berdoa kepada Allah, ya Allah, hilangkanlah tanda bekas ini, bekas ahli neraka ini, ya Allah. Maka Allah pun kabulkan doa mereka, dihilangkan. Maka mereka pun bersenang di dalam surga. Jadi tidak ada orang yang tahu, oh kau ni dulu mampir dalam, oh kau ni bekas panduan ni, kau ni preman ni. Tak ada. Kan? Nah, ini hebatnya, maha kasihnya Allah, maha sayangnya Allah. Baik, makanya sini, kalau anda melakukan maksiat, hukumannya namimah adalah dosa besar, akan dihukum kalau tidak bertaubat. Fahimtum? Nah, jadi secara gambarannya, namimah ni kan, gambaran orang yang melakukan namimah, dia pergi ke kelompok A, kemudian menjadi sebahagian, seakan-akan bahagian dari mereka, lalu ia nukilkan kepada mereka perkataan kelompok B yang buruk terhadap kelompok A. Begitu juga sebaliknya, dia pergi ke kelompok B seakan-akan bersama dengan mereka, lalu dinukilkan perkataan yang buruk daripada A kepada B. Tujuannya apa? Satu, merosak hubungan. Itu saja tujuannya. Jadi kenapa dia sampaikan berita aib ni? Supaya untuk terjadinya pertikaian, terjadinya persengketaan, supaya orang bergaduh, berkelahi. Itu tujuan tukang namimah. Dan hadis yang sangat terkenal, Bapak semua tahu kan? Apa dia? Satu hari Nabi melewati kuburan. Ketika melewati kuburan, Nabi nampak, kan, langsung Nabi berhenti. Ketika di perjalanan antara Madinah ke Mekah, beliau berhenti. Terus para sahabat nanya, ya Rasulullah, kenapa engkau berhenti? Aku dengar dua kubur ini sedang diseksa. Orang dalam kubur ini sedang diseksa. Langsung Nabi pun ambil pohon kurma yang basah, ditancapkan. Mudahan selama pohon kurma ini batangnya belum kering, selama itu tidak diseksa. Ya Rasulullah, apa yang mereka lakukan? Diseksa ya Rasulullah. Mereka lakukan dua hal, kata Nabi SAW. Satu, kubur ini dia melakukan namimah, yakni mengadu domba. Nah, hadis yang lain kata orang ini gibah. Nah, hampir sama, gibah dengan namimah, adu domba, gibah. Satu. Terus satu lagi ya Rasulullah. Nah, ini yang sering terjadi pada kita. Apa dia? Orang yang kedua, yang satu lagi ini diseksa kerana dia tidak istibra. Apa itu istibra? Istinja. Istibra. Itu ibra. Istibra. Kau dia? Istibra. Tak pernah dengar? Tak faham? Tak ngerti? Istibra.
Nah, istibra. Apa istibra? Tak tahu. Nah, siaplah kena seksa dalam neraka ni. Bukan dalam seksa dalam neraka, seksa dalam kubur ni. Siap-siap dah ni. Apa dia? Istibra adalah anda tidak sepenuhnya membersihkan diri ketika buang air kecil. Lain. Itu apa kalimatnya? Istinja. Bukan istinja. Apa? Satu. Ya. Membersihkan kubul dan dubur dengan mediumnya menggunakan air ataupun yang semisal dengannya, batu. Kan? Itu ada. Itu betul. Kamu membersihkan. Itu memang ada. Yang ni dia tidak membersih sepenuhnya. Bukan percikan, maksudnya iya betul. Kalau terkena percikan, najis yang terkena pada dia, dia tidak memerhatikan sisa air yang keluar. Ini istibra. Maka gara-gara itu ramai orang yang diseksa dalam kubur. Yang ini tidak bersih sepenuhnya, tidak bersih sepenuhnya ketika membuang air kecil. Contoh, kencing berdiri. Kencing berdiri banyak kemungkinan kebarangkaliannya tinggi untuk dapat seksaan azab kubur. So apa? Orang yang kencing berdiri bukannya haram, tapi tidak tuntas menyelesaikan mengeluarkan airnya, kan? Berbanding orang yang kencing duduk atau jongkok, kan? Jongkok. Kenapa? Kalau dia kencing berdiri, apa tinggi kebarangkaliannya? Airnya akan terkena pada pakaian, satu, kan? Air percikan air ini boleh terkena pada pakaian, satu. Kalaupun tidak, yang keduanya, yakni semua air dalam badannya itu tidak keluar sepenuhnya. Walaupun dia berdehem, kan? Walaupun dia dia buat macam tu, semua dia urut dan sebagainya. Orang yang kencing berdiri posisinya tidak keluar sepenuh air itu. Nah, bila dia rasa dah selesai, terus dia pun bersihkan, bersuci dengan air. Ketika dia melangkah 1-2 langkah, maka akan keluar tetesan yang terakhir. Bila terkeluar najis apa tidak? Terkena pakaian najis apa tidak? Najis. Ambil wuduk sah apa tidak? Tidak sah. Nah, makanya dalam kehidupan Nabi SAW, boleh cari. Saya rasa ramai yang hebat-hebat hadis ni. Buka, cuba lihat berapa kali Nabi selama hidup pernah kencing berdiri. Cuba cari, bawakan saya hadisnya. Banyak apa tidak? Cuma sekali, satu sahaja hadisnya. Hadis satu sahaja ketika Nabi musafir. Ketika Nabi musafir mencari tempat untuk buang air, tidak ada, maka Nabi pun cari tempat pembuangan sampah. Di mana? Tempat orang buang sampah, di situ baginda kencing berdiri. Cuma sekali seumur hidup kita. Nah, Nabi tak pernah. Itu pun dalam keadaan darurah. Itu pun hadisnya masih orang kata tak sahih dan sebagainya. Tapi itu pun ada satu saja hadis. Kalau ada yang lain, tunjukkan dengan saya. Pernah apa tidak? Yang lebih tahu pasti istrinya, betul? Istri Nabi SAW. Hadis sahih juga. Kata Aisyah, istri Nabi SAW. Kalau ada yang bilang Nabi kencing berdiri, jangan percaya. Selama Nabi aku pernah lihat, tak pernah Nabi kencing berdiri. Kata Aisyah, istri Nabi SAW. Nah, kenapa? Takut tadi. Takut air kencingnya tidak keluar, takut terkena kan pada pakaian. Faham dong? Maka perhatikan. Maka orang yang banyak kemungkinan diazab dalam kubur adalah salah satunya memandang remeh ketika buang air, tidak membersihkan sepenuhnya, tidak apa bahasa tadi, tuntas ketika membuang air kecil. Faham dong? Saya tak kata salah buang air kecil berdiri. Boleh kalau anda merasa tuntas, dan yang keduanya pastikan air tidak terkena pada
pakaian. Dua ini kalau anda yakin, maka silakan nak kencing berdiri. Tapi itu bukan perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faham dong? Faham dong? Yang mana kita nak ikut? Nabi ke orang lain? Pasti Nabi. Kan? Sudah cinta Nabi ke tidak? Cinta Nabi apa tidak? Sudah cukup cintanya? Seberapa besar cintanya? Saya beri contoh mudah, kita masih belum lagi mencintai Nabi sepenuhnya. Belum. Kalau dibandingkan sahabat jauh. Ya, jauh. Maka saya kata orang yang kata saya cinta Nabi belum lagi sepenuhnya. Sebab apa? Contoh mudah ya. Apapun Nabi lakukan itu sunnah. Apa dia? Apapun yang Nabi lakukan itu Nabi minum air dengan tangan kanan, itu sunnah. Bagi sahabat sunnah mereka pasti kerjakan, pasti kerjakan. Sebab dia tahu itu perbuatan Nabi. Tapi kita, kan? Alasannya apa? Kita meninggalkan sunnah. Sebab dia sunnah. Contoh, Pak, kenapa tak solat qobliyah subuh? Ataupun kenapa tak solat qobliyah? Oh, sunnah. Ya. Betul. Alasan tadi sunnah. Maka tidak kerjakan. Tapi sahabat bila tahu itu perbuatan Nabi, apapun pasti wajib bagi dia kerjakan. Itu perbandingan mudah antara sahabat dengan kita. Boleh faham maksudnya? Boleh faham maksudnya? Kita tinggalkan suatu perbuatan Nabi kerana sunnah. Sunnah aja pun tak buat, tak apa. Dapat buat, dapat pahala. Nah, begitu nilai cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tapi sahabat tidak. Itu sunnah, pasti kerjakan. Boleh faham maksudnya? Boleh faham maksudnya? Kan? Tak bangun tahajud, sunnah. Kan? Apa lagi? Apa lagi sudah? Banyak kan? Semua kita tinggalkannya kerana sunnah. Tapi sahabat melakukannya, suatu kewajiban mereka, sebab itu adalah sunnah. Perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu baru namanya cinta. Jelas. Jadi kalau bapak kata dah ngaku cinta Nabi, belum, kita masih jauh. Masih jauh. Maka muhasabah diri semampu kita, cuba mencontohi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lanjut. Baik, tadi Qatat secara sembunyi mendengar perbualan seseorang ataupun perbincangan seseorang, terus disampaikan kepada kelompok yang lain dengan tujuan merosak. Kalau tadi Namam, dia langsung duduk bersama kita, dengar perbincangan kita, langsung dibawakan ke orang lain, disampaikan. Terus antara ni namimah dengan ghibah sama atau beza? Namimah dengan ghibah sama atau lebih kurang? Kalau namimah kan adu domba. Kalau ghibah menceritakan aib orang lain. Namimah ni sama atau tidak dengan ghibah? Sama atau tidak? Sama. Betul. Sama. Lain? Baik, dengar. Orang yang melakukan namimah, dia pasti ghibah. Orang yang lakukan namimah, yang ada domba, pasti dia ghibah. Tapi orang yang ghibah belum tentu dia namimah. Boleh faham maksudnya? Apa maksudnya tadi? Orang yang orang yang namimah, yang mengadu domba, sebab betul dia pasti ghibah sebab menceritakan perkara yang tak baik kepada orang lain dengan tujuan untuk memecah belah, merosakkan hubungan. Tapi kalau orang yang ghibah belum tentu namimah. Apa maksudnya? Dia cuma menceritakan aib orang lain, tapi tujuannya bukan untuk merosak hubungan. Boleh faham? Dia cuma cerita tentang pribadi orang lain, aib kekurangan orang lain. Bukan tujuannya untuk memecah belah. Maka itu perbedaannya antara namimah dengan ghibah. Fahim dong? Nah, kalau namimah tadi kita ceritakan kondisi orang, aib orang, kan, dengan niatnya satu, untuk merosak hubungan antara mereka, kan. Yang ghibah cuma menceritakan kejelekan, kekurangan, aib, kan. Kalau orang yang kita ceritakan tadi tak suka,
tentang tadi. Faham tak? Kita cakap belakang. So, orang yang kita gibahkan itu pasti tidak suka apa yang kita sampaikan. Itu namanya gibah. Boleh paham? Nah, gibah tidak suka perkara-perkara yang kalau orang dengar, orang tu dengar pasti dia tak suka. Kenapa kau ceritakan aib aku? Dia pasti tak suka. Itu gibah. Kalau namimah tujuannya tadi untuk merosak hubungan, maka namimah itu lebih dahsyat daripada sihir. Tahu sihir? Apa sihir? Dia sihir. Apa itu sihir? Bahasa orang Indonesia apa? Sihir. Guna-guna apa lagi? Kalimatnya santet. Betul. Nah, ulama kata namimah ni lebih dahsyat daripada sihir. Apa tujuan sihir? Merusak orang kan? Namimah pun merusak orang kan? Menghancurkan hubungan orang. Kalau sihir, Allah sebut dalam surah Al-Baqarah 102 tentang sihir. Kalau bapa nak tahu sejarah sihir, siapa yang awal dulu buat sihir, Allah sebutkan dalam surah Al-Baqarah 102 ayat ni panjang. Satu ayat tu panjang. 102 tu panjang. Wattaba'u ma tatlu asyayatin ala mulki Sulaiman. وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. Nah, Allah sebut tujuan sihir. Apa tujuannya? Memisahkan antara suami isteri. Itu tujuan sihir, memisahkan. Ada dua orang sahabat baik, dia pisahkan. Itu tujuan sihir. Namimah lebih dahsyat daripada sihir. Kenapa lebih dahsyat? Kalau sihir ni ambil waktu kan? Orang tu terkena muntah-muntah dulu, sakit-sakit dulu, kan lama-lama dia ambil waktu untuk proses perpisahan. Kalau namimah cukup sekali. Nah, kan datang orang kan, bro, si A bilang tak baik tentang kau tadi, gini diceritakan kepada si B. Terus pergi ke si A, kan? Si A, kan? Tadi aku dengar si B kata kau tentang yang tak baik tentang kau. Langsung dua ni bergaduh sampai boleh dia bertumbuk, berkelahi. Betul? Gara-gara tadi kan namimah. Kalau sihir ambil waktu, kalau namimah tidak, cukup sekali boleh dah memisahkan antara dua orang. Itu dahsyatnya namimah. Faham dong? Kan? Namimah itu lebih dahsyat daripada sihir. Nah, lebih cepat terjadinya proses perpisahan. Maka yang paling iblis suka tu apa? Kan ada hadis yang sahih yang terkenal. Apa dia? Nabi sebut iblis itu mempunyai singgasana, istananya di lautan. Istananya di hadis sahih. Iblis mempunyai istana di lautan. Di mana? Hadis sahih, di lautan. So dia nak meniru, kan? Meniru, dia nak ikut Tuhan. Apa dia? Kalau Allah kan ada arasnya, alal ma, kan? Di atas air, kan? Arasy Allah di atas air. Maka dia pun sama. Dia buat istana di atas air. Tempat yang gelap, yang ini di lautan, di tengah-tengah lautan. Maka setiap hari Nabi sebut iblis ini akan didatangi syaitan pembantunya. Ini bawahan-bawahannya datang semua, akan melaporkan kepada sang iblis tentang kerja mereka pada hari ini. Apa yang mereka buat untuk menghancurkan Bani Adam. Wahai komandan iblis, hari ini aku telah buat orang itu tak solat. Kan? Dilaporkan satu-satu perbuatan mereka. Maka iblis dengar, duduk sambil dengar. Kan? Dia kata, hari ini aku buat orang ini tak solat, datang satu syaitan. Hari ini aku buat, wahai iblis, aku buat manusia tak solat. Maka kata iblis, oh biasa. Ya, biasa. Terus datang, wahai iblis, hari ini aku buat wanita orang berzina, berzina. Maka kata iblis, biasa sahaja. Terus, aku ni hari ini buat orang membunuh, disebut satu-satu. Aku hari ini buat orang ini berbuat riba, semua disebutnya. Iblis santai mendengar satu persatu. Terus datang, Nabi sebut, datang satu syaitan. Wahai iblis,
hari ini aku berjaya pisahkan antara suami isteri. Kan? Hari ini aku berjaya pisahkan antara dua teman baik. Hari ini aku berjaya pisahkan antara Ustaz A dengan Ustaz B. Kan? Aku berjaya pisahkan antara jemaah ini dan jemaah ini. Kelompok ini dan disebut dia. Bila iblis dengar, langsung iblis bangun dari mimbarnya, dari singgasananya, tempat duduknya. Langsung datang kepada syaitan itu dipeluk. Terus dia kata, "Ni'ma wa anta." Engkaulah yang paling nikmat, yang paling best, paling bagus. Maka langsung kata iblis, "Nah, mulai sekarang kau tak perlu bekerja. Kaulah yang paling dekat dengan aku. Duduk." Nah, maksudnya apa? Tujuan iblis yang paling besar apa dia? Yes. Kalau dia tak bisa buat kita syirik, dia mau tu memisahkan antara manusia. Ini tujuan sebenar iblis. Faham tak? Faham tak? Jadi kalau anda suka berpecah, anda dah terkena pengaruh iblis. Faham tak? Baik, ada pertanyaan sampai di sini? Ada pertanyaan? Ada pertanyaan? Belum? Baik, saya lanjutkan dulu. Kita selesaikan dulu bab namimah ni. Tidak banyak hadisnya. 2 hadis lagi tinggal. Bab 151. Bab orang yang mendengar perzinaan lalu menyebarkannya. Muhammad bin Musanna menyampaikan kepada kami, ia berkata, Wahab bin Yazarir menyampaikan kepada kami, ia berkata, ayahku menyampaikan kepada kami, ia berkata, aku mendengar Yahya bin Ayyub meriwayatkan dari Yazid bin Abi Hubaib, dari Marsad bin Abdullah, dari Hasan bin Quraib, dan dari Ali bin Abi Talib, ia berkata, dari kata-kata Ali bin Abi Talib, jadi kalam sahabat, orang yang mengatakan perihal berzinaan dan orang yang menyebarkannya sama-sama berdosa. Sama-sama berdosa. Maksudnya apa? Tidak baik untuk kita menyebarkan aib orang lain. Walaupun dia buat maksiat yang besar, selama itu berkaitan peribadi, maka jangan diceritakan. Kecuali kalau ia terkait dengan bukan diri kita. Masalah untuk umum, kan? Untuk masalah umum, maka boleh. Maka boleh. Kalau hukumnya hanya bersifat peribadi, dia selingkuh ke, itu urusan pribadi, tidak boleh kita ceritakan pada yang lain. Ni bapak ni selingkuh ni, itu bukan urusan kita. Kecuali dia melakukan hal-hal yang terkait dengan umum, terkait dengan masyarakat. Kalau tidak ditegah, maka akan menjadi suatu penyakit yang lebih besar, maka akan terkena pada umat. Maka boleh kita sampaikan. Contoh, orang ni tidak amanah, tidak jujur. Kalau kita beri dia kewangan, dia tidak amanah, dia akan menyeleweng wang tersebut, dia akan ambil wang tersebut. Maka orang ini harus disampaikan kepada yang lain. Jangan berikan dia, takut beliau ini tidak amanah. Itu boleh. Tapi kalau bersifat pribadi, hal-hal pribadi, jangan diceritakan. Sama juga namimah tadi. Namimah itu ada yang dibolehkan, ada namimah yang dibolehkan. Bukan ada domba, tapi tujuannya bukan untuk merosak. Contoh, datang satu orang kepada si A, dia kata, si B ini cuba nak bunuh kau. Contoh, aku dengar si B cuba nak membunuhmu. Cerita ni benar. Ataupun si B tengah menyusun perbuatan yang jahat untuk engkau. Maka ni untuk langkah berhati-hati boleh. Ni namimah yang dibolehkan. Bukan adu domba, faham dong? Kalau adu domba kan untuk merosak hubungan. Maka apa yang harus kita buat ketika kita mendengar berita itu? Cross check. Apa dia? Apa cross check? Apa cross check? Yes, selidiki, cek balik apa benar apa tidak, apa yang disampaikan oleh orang tadi. Betul ke si B nak membunuh aku? Dicek lagi benar apa tidak, baru antum melakukan tindakannya. Jangan langsung percaya. Faham dong? Maka saya bawakan apa kata Imam Nawawi sini. Ini tentang namimah. Ada 6 hal yang anda kena lakukan ketika namimah.
kan? Seorang berbicara, pelaku namimah dia datang, kan? Lakukan 6 perkara ini, kata Imam An-Nawawi dalam kitabnya Al-Minhaj Syarah Sahih Muslim. Ini kata beliau, dengar namimah. Apa kata Imam Nawawi? Setiap orang yang didatangi oleh pelaku namimah yang membicarakan tentang orang lain, hendaklah dilakukan 6 perkara. Apa dia? Yang pertama, jangan benarkan apapun perkataan itu. Apa dia? Jangan percaya dulu. Faham tak? Apa? Percaya. Jangan percaya kata orang yang namam tersebut. Terus yang kedua, larang dia atau nasihati dia. Nah, kalau boleh, bang, tak usah cerita dengan bang. Antum langsung berhentikan dia kalau dia cerita tentang orang lain. Terus yang ketiga, dia harus membenci orang tersebut kerana Allah. Bukan benci seluruh dia, benci perbuatan namimah tersebut. Orang yang adu domba tadi, dibenci perbuatannya. Terus yang keempat, jangan berburuk sangka kepada saudara yang tidak hadir di hadapannya tadi. Jadi orang yang tukang adu domba tu kata, si B ini gini tentang kau. Jangan langsung suuzon pada si B yang dibawa cerita tadi, yang adu domba tadi, kan? Jangan langsung antum suuzon. Terus yang kelima, jangan sampai kabar yang dia dengar dari tukang namimah membuat dia tajassus. Ini satu lagi kalimat. Apa itu tajassus? Mencari-cari kesalahan. Surah Al-Hujurat, apa? Coba buka surah Al-Hujurat. Ini 3 dosa serangkai. Saya sebut tiga dosa serangkai. Apa? Tahu serangkai? Satu pohon itu, satu batang tu langsung ada 3 daun. Nah, ini 3 dosa serangkai. 3 dosa serangkai. Apa dia serangkai ni? 3 datang bersamaan. Surah Al-Hujurat. Dah buka surah Al-Hujurat, surah ke-49. Udah ke belum? Ada kan? Surah Al-Hujurat, saya lupa ayatnya. Ayat berapa tu? Betul, ayat 12. Ya ayyuhallazina amanu. Bacakan bang. Siapa yang ada Quran, bacakan. Lanjut. Surah Al-Hujurat, surah ke-49, ayat yang ke-12. Dah jumpa? Ayat 12. Ayat dulu. Ya ayyuhallazina tabi'u. Ismu ba'duhum ba'da ay yuhibbu ayyakula fakarihtumuh wattaqullah. Bagus, baik. Terjemahannya, dan janganlah kamu mencari-cari kesalahan orang lain, dan janganlah ada di antara kamu yang memuji sebagian yang lain. Apakah ada di antara kamu yang suka memakan dan saudaranya sudah mati? Tentu kamu merasa jijik, dan bertakwalah pada Allah. Sungguh Allah Maha Penerima Taubat dan Maha Pengampun. 3 dosa serangkai. Yang pertama, suuzon. Apa? Suuzon, berburuk sangka. Ketika anda merasa berburuk sangka, orang ni benar apa tidak ni? Mesti ada contoh kan, bapak lihat orang ni alim, bagus sangat. Ya betul dia ni, bagus ni, soleh ni. Langsung bapak pun melakukan dosa. Bila dah suuzon, ni mesti dia ni dulu ni tak solat ni. Dulu ni mesti ada dia buat dosa ni. Maka anda langsung membuka kepada pintu dosa yang kedua. Apa? Tajassus. Tajassus. Apa itu tajassus? Mencari-cari kesalahan orang lain. Langsung pakai kacamata besar. Mana salah orang ni? Bila dah jumpa
langsung buka pintu dosa yang ketiga, yakni gibah, yakni mengumpat, mengunjing. Oh, kau tahu apa tidak, orang ni bukan rajin solat, dulunya dia ni pelaku maksiat. Contoh, saya beri contoh lebih mudah lagi kan. Ibu-ibu, nampak satu ibu ni dah pakai jilbab, dah pakai apa bagus ya betul ibu ni dari dulu pakai jilbab ni. Langsung dicari foto-foto lama di sosial media. Jumpa ada yang tak pakai jilbab, langsung disebarkan kepada teman yang lain. Kau tahu tak ni, ibu yang rajin ke masjid tu, yang pakai jilbab ni bagus panjang ni, dulu ni tak tutup aurat, ni fotonya. Boleh faham? Anda telah lakukan 3 dosa sekaligus. Suuzon, tajassus, mencari kesalahan, dan ketiga gibah. Maka kata Imam An-Nawawi tadi, jangan berburuk sangka. Sebab itu kalau antum berburuk sangka, kan, benar apa tidak si B kata begitu, akan buka pintu seterusnya, yakni mencari kesalahan, tajassus. Dan yang keenam, jangan sampai dia melakukan hal yang dia perintah tukang namimah tersebut untuk meninggalkannya, lalu ikut terjerumus ke dalam namimah. Jangan sampai dia melakukan hal yang dia perintah tukang namimah tersebut untuk meninggalkannya. Nah, terus ini 6 perkara tentang namimah. Bagaimana kita menghadapi namimah? Yang pertama tadi apa? Jangan percaya, jangan benarkan. Yang kedua, melarang perbuatan namimah, dinasihati orang tersebut, suruh dia berhenti. Yang ketiga, membenci orang itu kerana perbuatan namimah. Yang keempat, hendaklah tidak percaya tidak langsung suuzon kepada orang yang menceritakan, tidak langsung suuzon pada yang diceritakan. Yang kelima, menahan dirinya daripada tajassus, mencari kesalahan orang yang diceritakan. Dan yang keenam, berusaha berpegang teguh kepada omongannya sendiri. Ini contoh tadi kan, dia berusaha omongannya sendiri, sebagaimana dia tidak suka dengan namimah tersebut, maka dia akan berusaha agar tidak berbuat namimah. Maka senang begini caranya. Kalau ada orang yang adu domba datang ni cerita, kau tahu tak gini. Suatu hari nanti dia akan namimahkan anda. Boleh faham? Kalau ada orang yang gibah dengan bapa, kau tahu tak cerita orang sisi ni, suatu hari nanti orang itu akan gibah bapak langsung. Boleh faham? Dia kan cerita orang lain nih. Suatu hari dia akan pergi ke orang lain ceritakan tentang anda. Boleh faham? Kalau dia datang cerita tentang orang lain untuk adu domba, suatu hari dia akan buat kita adu domba dengan orang lain. Maka hati-hati dengan orang pelaku namimah ataupun pelaku gibah. Fahim dong? Nah, terus apa lagi nih? Sama sahaja semuanya. Baik, dah selesai tentang bab namimah. Kalau 152 ini adalah bab tentang memberi gelaran yang buruk kepada orang lain. Nanti kita sambung. Ada pertanyaan lain? Udah? Mana? Ya, semua sakit? Semua sakit nih? Oh. Ialah memang musim-musimnya, maka banyakkan minum air, minta perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, udah ya? Sip, ada pertanyaan? Silakan yang mau nanya tentang bab namimah. Ada? Iya, Pak Deden, silakan. Ini masalah Tajassus. Mencari kesalahan. Ada mungkin yang bermanfaat. Ada ke tajassus bermanfaat? Yang bermanfaat, terutama untuk menjalankan amanah tugas tertentu. Baik. Seperti misalnya Satpam. Satpam itu harus selalu curiga. Betul. Nggak bisa. Polis contohnya. Polisi kan, boleh. Dia harus tidak langsung percaya. Itu kan kerana tugasnya tadi. Kan? Dia bukan mencari kesalahan. Dia tidak percaya dulu kata orangnya sampai dibuktikan. Contoh, itu tidak termasuk tajassus. Yang di sini dia sengaja cari kesalahan orang lain untuk diaibkan, untuk diceritakan kepada orang lain, supaya orang ini direndahkan. Itu tujuan tajassus, mencari kesalahan sengaja.
Kalau dia bukan sekarang membuat dosa, dia cari dosa-dosa yang lama dulu, dosa silam. Itu yang salah, itu yang tak boleh. Yang tak boleh. Kalau sekadar satpam, kalau polisi, itu memang tugas mereka. Nah, tugas mereka. Mereka bukan cari kesalahan. Mereka lihat benar apa tidak orang ini. Nah, itu memang salah satu daripada itu tugas mereka. Maka tidak salah. Itu tidak salah. Oke, sip. Ada yang lain? Udah, Pak? Udah ya? Ada? Udah, siap. Mudah-mudahan bermanfaat. Itu saja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah. Subhanallah bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.